lena ya. Kathi liyana yini izulu? Izulu liyana. Lina la ubuye izulu lizina seliphelile. Kalisekho. Alisekho. Kazokuguga zo. Hayi nabantu yehle emoteli makwethu izulu lizina hayi phela lingana kabi. Hayi lingana siyavula umbrella. Yebo vala. Leta mvali. Ngitshele ngathi size ku birthday. I-age yakho makwethu. Baba yini? Kanje kuthiwa Mr. Right. Nana lugogo Mr. Mhoni. Mr. Mhoni gogo. Hayi bavela ngemadawu. Right. Namhlanje sengulethile ma-olethu ukuthi uzocelebrate naye. Kuthiwa ukwanisa 107. Wena mntwana. Ma-olethu kunzima. Iminyaka yonke ngesalo. Akuphikelele ma-olethu uzondele futhi. Ngingani bakithi bathi. Wona usaziqinile bani. Awuphila okunye okumangalisayo. Mina amadola zesala kodwa ngingafike yakhe iminyaka. Kodwa mbe lokho esikudlayo. Bathi manje ngathi badlalisa amabhiskiti lapha. Badlalisanga badecoratile ma-olethu. Kathi phepha. Iphepha yisanga isikho kwethu ma-olethu. Yekile into zabantu. Kanti ngitshela ngathi size ku-birthday. Yebo ngoba aqedise ngawo. So ku-birthday into ezidingakalayo ma-olethu ukuthi uqedise. Wena ufuna umfake esikhwameni. Ngeke ngathi ufake esikhwameni. Ngeke ngathi ufake esikhwameni. Uthatha iphepha. Ngithatha iphepha uyalazi ngelani iphepha lakho. Kanti iphepha ngelani mfethu? Siyagcina isikhosana lapha. Ufuna ukungibuzela abadala. Kanti mina sengenze. So ngenza isela sipili lapha ngibonani ngathi nje amaphini abantu. Kanti mina ngithe uzatshontsha imali. Athi ususithi ngithatha iphepha athi ngelani iphepha sizwanyake lapho ungafuni ukuhamba la ungayekeni. Uyalizwa? Ngibuye ngedwa le mina. Lami ngibuye ngedwa la. Manje uphendula abantu lapha. Kodwa kusana sihlangane khona lapha mawoleni. Ngidele ngoba ngibona ukulungisa. Kodwa inhloso injabulo osalayo mawoleni siku-birthday. Right ma-olethu. Mina ngifuna umuntu ongiqaphulayo uyangizwa? Kanti suzondile gogo hayi ungazondi. Ngakuvuka phakathi kwabantu lapha. Yazi mina ngikuthanda njengamazambane enhlenyana. Lalela la ma-olethu. Ngifuna sihlabelele ukhulu ingoma. Uthi bangolawo. Hayi hlabela wena. Hlabela wena. Yikho siba le BP. Uyathanda ukukhuluma kakhulu. Ngiyamfuna umuntu ongikhozayo. Angukhosi gogo. Lalela lapha gogo. Ngifuna mina sihlabele ingoma ye-church yesonto. Sonke siyogcinakala kuleli vangeli. Ukhulu uyasonta. Yikho vele ukugcina umuntu azabeni. Number 1. Kanti manje bese sixabana lapha sakulethe endaweni right kanti. Hayi khona okwena linathi uthola kani nginela ku-discover. Hayi ukungena dini. Hayi iqiniso. Okudliwayo siyakudla thina mawoleni. Njengoba umbone nje akakazi afaka uthola emntwini. Anti be. Uyangizwa? Manje wena awusidlala. Owambona ngathi uthola. Manje ngikubonisa umnyama ngathi uthekizila ngapha. Ngithi ngimbe engcenyeni. Ukumanya thenze. Angizwanga phinda mina. Hayi ngithi sihlabele ingoma. Ade sithi ingoma ngibe ngicophelela ngengoma lapha. Right ma-olethu. Ngingabona imali yakhe. Bakithi bale umuntu esuka khona lelo kudla. Hayi ma-olethu andile indawo abantu behlangana. Ngithi umanyati. Athi ungafuna. Bona bangafuna kuye ku-birthday. Uba umanyati. Ngingafuna kathi abuye khona. Eta uzwanga wena. Into zabantu uzwa. Ungaphendela. Kuthiwa uyikwezi. Kuthiwa 20 hayi lapha nginceba lelindlebe. Ungabona ibhodo lingasekho la. Umanyathi noma lethukela. Ukumnika kuphela ukuthi fake kini. Wena ukuthi lo manyathi vela lizwane mawoleni. Hayi ongazani nomuntu. Wena naye. Hayi athi naye uyathi wena uyathi naye. Mina ngizange ngixabane nomuntu mntana. Hayi manje ukhulumela ngaye. Hayi mina ngikhuluma iqiniso pha. Last time lapha wathi ubonakala lo ncube. Kade sinamhla susithi inyama.
Kanti manje kayithathanga inyama yakho. Umuntu ayithathanga yini? Indaba zabantu ma-Oleta. Thina size ku-birthday la.